Je sais pourquoi tu es là. Je sais ce que tu veux. Tu veux des jambes pour aller sur terre, conquérir ton prince. Tu voudrais sacrifier ce que tu es dans l'espoir qu'un inconnu tombe amoureux de toi et t'épouse afin d'obtenir une âme éternelle. Maintenant que je l'ai dit à voix haute, tu te rends bien compte à quel point c'est stupide, non? La petite sirène ne dit rien. Non? Très bien. Et si je te dis que je peux te donner des jambes? Tu pourras marcher, courir, danser. Mais la transformation est si douloureuse qu'elle peut te tuer. Tu auras l'impression qu'on t'arrache la peau et qu'on te découpe la queue à coups de couteau. Et ça ne s'arrête pas là. Une fois la transformation terminée, à chaque pas, tu auras l'impression de marcher sur des coquillages coupants. Tes pieds seront constamment ensanglantés. Tu es prête à endurer tout ça pour lui. Je suis prête. Tu ne pourras plus jamais redevenir une sirène. Tu ne reverras plus jamais le royaume de ton père. Et si ton bellâtre ne veut pas de toi ou qu'il ne veut pas t'épouser, tu mourras seul, sans âme, le cœur et le corps brisés. Ta vie n'aura servi à rien. Je sais, et je l'accepte. La sorcière regarda avec mépris la petite sirène qui était devenue toute pâle. Très bien, alors parlons du prix. Ce que tu demandes coûte très cher. Les ingrédients sont rares. Tu as la plus belle voix de l'océan. C'est ce que je veux, ta voix. Et pour ça, je vais devoir te couper la langue. Mais sans ma voix, je n'ai plus rien. C'est pas franchement mon problème. Très bien, je vous donne ma voix. La sorcière soupira et, déçue, l'emmena dans son atelier. Une grotte luminescente remplie de bocaux. Elle sortit un couteau en argent et trancha la langue de la petite sirène. Après avoir mis la langue dans un bocal, elle sortit un chaudron et le mit sur le feu au centre de la pièce. Elle y mit des huiles et des herbes, tout en psalmodiant dans une langue que la petite sirène ne connaissait pas. Ses tentacules s'agitaient dans tous les sens pour attraper les ingrédients. La potion bullait et hurlait comme une poule à qui l'on vient de couper la tête. Une odeur de désespoir flottait dans la pièce. La sorcière s'entailla la main et fit couler son sang noir dans le chaudron. La potion devint alors claire et s'arrêta de buller. La sorcière en mit dans un flacon et le tendit à la petite sirène. Sans un mot, la petite sirène prit le flacon et s'en alla. À la vue de la potion, les bras et les têtes des arbres s'écartèrent sur son passage. À la sortie des tourbillons mugissants, elle se rendit au château de son père. Les lumières étaient éteintes. Elle ne rentra pas. À quoi bon? Elle ne pouvait plus leur parler. Des larmes coulèrent sur ses joues. Elle alla prendre une fleur dans chacun des jardins de ses sœurs et remonta à la surface. Elle s'assit sur la côte, près du château de son prince, et but la potion. Elle eut alors l'impression qu'une épée la fendait en deux. La douleur fut si intense qu'elle s'évanouit. À son réveil, le soleil s'était levé et tout son corps était douloureux. Mais quand elle ouvrit les yeux, c'était son prince qui la regardait, de ses beaux yeux noirs. Il lui posa tout un tas de questions, auxquelles elle ne pouvait pas répondre. Elle se contenta de le regarder en battant des cils. Ce n'est qu'en se relevant
qu'elle se rendit compte qu'elle avait des jambes. La sorcière avait raison. La douleur était atroce. À chaque pas, elle avait envie de hurler. Mais quand le prince la prit par la main pour l'emmener dans son château, elle se sentit aussi légère qu'une bulle de savon. On lui donna à manger, on la baigna et on l'habilla d'or et de soie. On la conduisit ensuite dans la grande salle du château. Là, des esclaves venaient rendre hommage à la famille royale. Ils entamèrent des chants traditionnels et tout le monde, y compris le prince, trouva cela magnifique. La petite sirène fut remplie de tristesse en pensant à la voix magnifique qu'elle avait abandonnée. Les esclaves se mirent à danser et la petite sirène se ressaisit. Elle alla se joindre aux esclaves au milieu de la salle. Tout le monde s'arrêta de parler quand elle se mit à danser. Tout le monde était sous le charme de sa grâce et de sa beauté. Sa peau nacrée mettait en valeur ses cheveux d'un rouge flamboyant. Elle illuminait la pièce. Aucun danseur ne pouvait rivaliser avec sa grâce. Personne ne sut jamais que dans ses chaussures coulait du sang. Le prince, émerveillé, dit alors qu'elle ne le quitterait plus jamais et lui donna même un oreiller pour qu'elle ait le privilège de dormir devant sa porte. Le lendemain, il l'emmena faire un tour à cheval. Le surlendemain, il l'emmena à la campagne. Elle finit par l'accompagner partout où il allait. Malgré ses pieds qui saignaient, la petite sirène était aux anges. Pour atténuer la douleur, elle allait sur la côte les plonger dans la mer. Elle pensait alors à sa famille, au château de son père et à tout ce qu'elle avait quitté. Un soir, elle aperçut ses sœurs qui chantaient au loin. Un chant à vous fendre le cœur. Elle leur fit signe et elles s'approchèrent. Qu'il était bon de les voir, que la mer lui manquait. Cela faisait déjà quelque temps que la petite sirène suivait le prince partout. Il était évident qu'il l'aimait de plus en plus. Mais comme on aime un chien ou un chat, il n'y avait pas une once de romantisme entre eux. Un soir, il lui avoua même qu'il était amoureux d'une autre, de cette femme au couvent qui l'avait sauvé. Il pensait toujours à elle, et c'est parce que la petite sirène lui ressemblait qu'il aimait la voir avec elle. La petite sirène eut envie de lui hurler que c'est elle qui l'avait sauvé. C'est elle qui l'avait transporté à travers la mer déchaînée, pas l'autre. Mais comme toujours, aucun son ne sortit de sa bouche. La petite sirène réfléchit et se dit que cette femme était dans un couvent. Elle ne risquait pas d'en sortir et le prince ne pouvait pas aller la chercher. Donc il finirait bien par l'oublier. Elle était là tous les jours. C'est avec sa dévotion qu'elle comptait le charmer. Le prince devait se rendre dans le pays voisin pour une mission diplomatique auprès du roi. Il fallait plusieurs jours de bateau pour s'y rendre, et bien évidemment, il emmena la petite sirène. Pendant tout le trajet, il lui raconta la navigation et les fonds marins, ce qui la fit doucement rigoler, vu qu'elle connaissait tout ça bien mieux que lui. Mais le soir, elle pouvait apercevoir ses sœurs nager autour du bateau. Cela la remplissait de joie et de tristesse en même temps. Le prince et la petite sirène passèrent plusieurs jours à la cour du roi voisin. Quand vint le moment du départ, on organisa une grande fête. Le roi voisin tenait à présenter sa fille au prince avant qu'il ne parte. Elle revenait tout juste d'un couvent où elle avait reçu une excellente éducation. Quand elle apparut,
le cœur du prince cessa de battre. C'était elle, celle qui l'avait sauvé. Il traversa la pièce pour la prendre dans ses bras et demanda immédiatement sa main au roi. Le roi l'accorda et tout le monde applaudit. Personne n'entendit le cœur de la petite sirène se briser dans sa poitrine. Le jour de la noce arriva vite. La petite sirène savourait son dernier jour. Elle savait qu'elle allait mourir et elle repensait à tout ce qu'elle avait enduré pour arriver ici. Comment elle avait sacrifié sa famille, sa voix, sa queue et sa dignité pour finir ici, sans âme et sans amour. Elle décida de profiter de sa dernière nuit et se mêla à la fête. Elle dansa comme jamais, sous le regard émerveillé des convives. Le jour allait bientôt se lever. Le premier rayon de soleil la transformerait bientôt en écume. Elle s'approcha de la mer pour un dernier au revoir, et c'est là qu'elle aperçut ses sœurs. Elles avaient coupé leurs cheveux. Elles s'approchèrent de la petite sirène. Nous avons donné nos cheveux à la sorcière. En échange, elle nous a donné ce couteau. Il faut que tu le plonges dans le cœur du prince et que tu t'enduises les pieds de son sang. Cela te retransformera en sirène et tu pourras retourner à ta vie d'avant. Mais dépêche-toi, il faut que l'un de vous deux soit mort avant le lever du soleil. Il ne te reste que quelques minutes. Tue-le et reviens. Tue-le, tue-le, tue-le. La petite sirène prit le couteau et courut jusqu'à la tente du prince. En rentrant dans la tente, elle trouva le prince et sa femme collés dans les bras l'un de l'autre. En s'approchant de celui qu'elle avait tant aimé, elle l'entendit murmurer le nom de sa femme. Elle l'embrassa sur le front et leva le couteau. En larmes, elle le jeta à l'autre bout de la tente et courut vers la mer. Quand le premier rayon du soleil apparut, elle venait de plonger. Juste le temps de sentir l'eau sur son corps avant de disparaître. Dans la version d'Andersen, la petite sirène meurt et rejoint d'autres sirènes décédées en quête d'une âme éternelle. Dans la vraie vie, ça ne s'est pas franchement passé comme ça. La petite sirène, ne l'oublions pas, était également une princesse. Elle était la fille d'un roi aimant et très puissant. Un roi qui n'avait pas l'intention de laisser mourir sa fille. Quand la petite sirène se jeta dans l'eau, le ciel était déjà devenu noir. Il se mit ensuite à gronder et en quelques secondes, la mer se déchaîna. L'eau rentra dans la ville et commença à inonder les tentes et les maisons. Alors, une vague énorme et menaçante apparut. Aucun des marins n'avait jamais vu de vague aussi grande. Et au sommet de cette vague, on pouvait voir le roi des océans, magnifique et terrifiant, portant sa couronne et son énorme trident. Il dévala la vague et fonça vers la tente des jeunes époux. Il se retrouva juste devant eux
et pendant un instant, le temps fut comme suspendu. La mer elle-même s'arrêta de bouger. Le prince, réveillé en sursaut, était terrifié, mais il n'eut pas le temps d'y penser car le roi des océans lui planta son trident dans la poitrine et lui arracha le cœur. Il fit de même avec sa femme et repartit sans se retourner au fond de la mer. Pendant ce temps, la mer avait continué à se déchaîner et un immense raz-de-marée finissait d'engloutir la ville du prince et de ses parents, jusqu'à ce qu'il ne reste plus aucune trace de civilisation. C'était comme si cette ville et ses habitants n'avaient jamais existé. Le roi des océans, ses 2 cœurs encore chauds à la main, alla directement trouver la sorcière des mers. Mais lui, aucun des arbres ne tenta de l'attraper. Quand il arriva, la sorcière avait déjà allumé son chaudron et s'affairait déjà à y mélanger des ingrédients. Si vous pensiez que l'odeur et le bruit de la première potion étaient atroces, laissez-moi vous dire que ce n'est rien en comparaison de celle-ci. Celle-ci, elle ne faisait pas de bruit. Elle aspirait les sons comme un trou noir et elle sentait tout simplement la putréfaction. La sorcière devait y travailler depuis longtemps car elle était en âge. Le roi s'approcha, le visage fermé, et lui tendit les cœurs. La sorcière les prit et tout en scandant une formule, les jeta dans le chaudron. Elle prit alors une de ses tentacules et à l'aide de son couteau en coupa un bout. Elle mit le pouls dans le chaudron et la potion se mit à bouillir, bouillir. Une fumée verte et épaisse se mit à en sortir, jusqu'à remplir toute la pièce. Au bout de quelques minutes, une main sortit de cette mixture et s'agrippa au rebord du chaudron, suivie d'une autre, puis apparut une chevelure d'un rouge orangé flamboyant. La petite sirène, car c'était bien elle, se hissa alors en dehors du chaudron. Elle était couverte de sang et de mucus, presque comme si elle venait de sortir du ventre de sa mère. Et elle poussa un cri. À vous faire dresser les cheveux sur la tête. C'est ainsi que la sorcière des mers et le roi des océans ramenèrent la petite sirène à la vie, entière et aussi belle qu'avant, mais avec quelque chose de différent cependant. Mais ce miracle avait un coût. Eh oui, même le roi des océans doit payer. La sorcière des mers avait exigé 10 âmes par an jusqu'à la mort de la petite sirène, ce qui équivaut à une fortune sur le marché de la magie. C'est la petite sirène qui se charge d'aller les chercher. Elle se pose sur le rocher, celui sur lequel elle avait déposé son prince pour le sauver, et elle chante de sa très belle voix. Elle chante jusqu'à ce qu'un navire essaye de l'approcher. Et là, elle le fait chavirer et noie tout ce qu'elle peut. Et cela dure depuis très longtemps. La morale de cette histoire, c'est que si tu dois te mutiler pour que l'élu de ton cœur te regarde, c'est qu'a priori, c'est pas la bonne personne. Pour ceux qui se demandent d'où je tiens mes infos, facile, la sorcière des mers, c'est une copine.
Et comme elle est loin de ressembler à l'horrible créature poulpesque et assoiffée de pouvoir de Disney, on a tenu à rétablir la vérité. Allez, à la prochaine les bipèdes.